Baba iga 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 gaki ori nere oirete engoko yane, engoko yane, engoko yaito tamanyeti, tamanyeti we, tamanyeti, tamanyeti mokoira engoko yaito, mokoira engoko yaito reke monto aye tomanyeti, aye tomanyeti, rinache akagera naki gwantebia, naki gwantebia, naki gwantebia. Inche kwarorire, inche kwarorire, inche kwarorire ogocha kore eh? Nomanyete, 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 nomanyete. Mbwatoke, mbwatoke. Mbwatoke, mbwatoke timbaita. Mbwatoke. Gwekorera minoga gwekorera minoga gwekorera minoga gwekorera minoga rero pi mokoira engoko yaito na kemunto Omanyete ng'aye chibesa, ng'aba na chibesa, ng'a chibesa. Gose kemunto anyorekanete etaoni kare na engoko yaito Igo koba. kwagenda gwapimwa korwa nyagitari, Kemunto. oratiga. Okwanda gwapimwa korwa nyagitari kwaigwa amachibu amabe kwaroche Ng'o gokwana mpima, mwana. ng'o mpima, ng'o mpima, ndi naika nyagetari. Egetabu nairanirie ekeombe abanyakeombe bado ngocha bare. Ninche omotang'ani namba one. Maneno iko nyuma yangu. Iko nyuma ya nani? Yangu. Nengoko, gose ong'e chibesa gose ong'e kemunto. Binto ebire bitato. Nchera teiyo kemunto arache minto aire engoko. Tware gochia kogora amafuta etaya, Omokungu oyo amafuta ninche ya chinyeni. kwarora iga, igo kwaroche Inche tindi gokwera mwana. mokungu, inche tindi mokungu. Torora emiaka yane ore ng'a ng'isaine koba Igo omokungu. kwaroche gokwera mwana agokobori. Toe bono chibesa. Nomanyete twararete enchara korwa moiso onde. Ninche igo kwaroche Tware gokwera koragera mwana. sikuta ekwang'aina ng'a Kwaroche gokwana. kemunto Kogenda ore riao. tana Ngotebi, Kogenda ore riao. Tindanyora omosacha okong'ira Eh, riao. okay. Genda bono gochia Aye, abwo ng'a bore igo. chibesa. Ntigane. Ng'aba nengoko, ngoko nyomba ere. Engoko iga arure town nero bono igo obekire nyomba iga abwo. Engoko iga arure town, kebenchegere, kebenchegere. Aye ng'a engoko. Kogenda ore. Ng'aba nengoko. Ng'a engoko gose ndete abagambi, na abatureti. Bono inche netuoni Bakae igo orambe abasikari kogocha bonsi. mwana, ng'aki bono ng'aki ore. Ng'a aye etuani, kwansa netuani yarenge, naende kwamanya. Ndoroche ng'ai kwa, naki gwakora kwamanya ng'a netuani. Naki gwakora kwamanya ng'a aye netuani enyencha yarenge etuani, ekiagera netuani yarenge, etuani yarenge embariri. Na eyio ebwate town netuani embariri. Inwe namachando Ng'ai- ki? Inki kere? Aye ng'a engoko, gose ong'e chibesa, naende egento gekonde mipinga ninwe mobwate engoko, tari bobe, tari bobe aro ngokwana. Ng'ai gwakora kwamanya ng'a ne- ng'a netuani. Nkoratige ng'ai omonto atokane engoko? Town. Town. Ee. Ehe, akakogenda ime. Kagocha. Gocha iga. Ee, ng'ai rende are gochia town kwani korwa town ng'ai naende omonto ogochia. Genda bono oganye kemunto. Eh? Genda bono oganye Ng'ai kemunto. nkoe namoganye nte. Genda oganye kemunto. Ntebi Igo ase gochia nagotebi iga. Ntebi. Nki ekebori naki? Genda gotiga nyakonde ekerero ebinto gocha bwana. Ntebi ase nkoenda komoganyera. Ninde ninde tiyare koenda komoganya. Lakini omanye buna engoko eyio okonyeria. Buna mokonyeria onye yacha mino iga abwo gose onye town kwani. Nkobabekera ande omosira mbaite ekenyoro eke ekegima nche nabatebi. Tiga gochiesa nainche aye. Omanyete omosira tari gento. Omokungu oria tiga gochiesa nainche. Omosira agere kabere. Tiga kogenda oria ase ogokwera akobore ocha gokwera mwana. Buna mokoiba buna okobeka omosira nigo onchokana na iga round round iga biirana kwako. Genda. Naende okore ng'a nemesira kwabeka nero yachakire kobaonchokana. Genda. Naende inki gekorusia kemunto iga abwate tari omosira. Genda. Pe. Okwabeka ang'e egere agwanche kwanyora ng'a okwangire. Yaani bono mechando ki lakini nkare korora bono. Omoisia onde oyo iga ochire iga iga, ntorakore nere amang'ana ande, ayande aya. Kemunto ere, gaki atagochenda abwatwe gasambu gaki. Ng'aki ang'e ng'ai bono? Gaki kemunto gaki. Kemunto ekiatakori na egetakonyora. Gaki gaki.